Ia e whatalo whātu le pa ia mal mamalu o le tātou tāpua inga I le nei a fiafi. A talo whātu le tātou kalesia, ta māma tina mātua, ia ta inane fo ia le pa ia lasilasi, le maave ese o le kalesia I ona tūlanga mautofi, ia e meisi fo I ona tūlanga tupu, lo whapena ona leo ma pui ai ma nga ia tātou fuafuanga le kalesia. A talo whātu fo I na ia tātou uso mālo, woma e māsani ai meisi fo ia nisi o ainga o mawhai o na maua le nei awanoa e tātou tāpua e whātasi ai, e nei a fiafi le tāpua ia whaiva ma whātalitali le whanau mai, ia o le tātou oli I whaolo Iesu Keriso. E whātalo whātu fo I le ao ngā sā, ia mālo le on sa ia tātou whanau, ia leua tātou tau mai lau o le whamuamoe I le tuaso levon tātou tāpena mai ai, ia wāle whamuamoe le whamunatuina le as whanau o le tātou uo Iesu Keriso. Tālo whātu fo I whai ao ngā sā. Talo whapto atu ina I ta māma tina mātua o le kalesia. Ia leua maua le awanoa e o mai lava tātou te whai tāpua inga whātasi le nei fo I afiafi. Ia mālo le on sa. Whaftai le tāpua I whaftai te talo. Ia a lea la a mata le tātou tāpua inga le a mata le tātou lotu. Ia ma whaanga solo le tātou whamoe le nei afiafi. Pe ana to e fola atu ia le o ngā sā le avanoa I luma I mo le aulotu ia ma isi no fo le si tu le a le ufa avanoa I mo le o ngā sā whaingofia ia lato pespesenga ia ma pese o le lotu. Ia o maia o le tātou tāpua I le tua. Wa ua whanau mai mo I tātou le tama, ua fōina mai mo I tātou le atali, e ilona ua le malo, e ingo fōi o ia o le sirisiri ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whaavavau, o le alii, o le file mu, o le a tātou titalo. Ua mātou tutu la I le neia fiafi le lie, mātou sauni e wha manatu, le whanau mai o le Mesia na valo ia o le pepe o le Kirismasi o le Emanuelu, o lau fio lava lea le atua ua liutino tangata. O mātou poto mai e si atu le viinga ma le whaftai, sula ina lo alofa na wala mai le pepe o le Krismasi
le wha o le tangana e tāpena ina le alie, mo le tongi o le ino a mātou wangsala. Le ala mo li mau i ai le whanau i le nei a fiafi. A ua mātou tutu lai le alie, a mātou lava o le whanau wangsala. I le amatanga lava o le nei tāpua inga le alie mātou tutu lai o luma, ma o mātou loto wa tūmu le rie le angsala, tūmu le whanau nau, tūmu le fia whalata lata atu, i le paia o lau nofo alia e whainga tā lava o no mātou tangata whatau waa ma le lea atotoa. Pō mātou whata tamā, ma mātou whape atu, i e alofa ma whamangalo mai le tāpua inga nei. Whamangalo a mātou wangsala, o mātou whale e tonu mo mātou leanga uma. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga le moni ma le whamaoni. E fio mai aila wa fio i o mātou loto o whamama. Sa veu ina ailo mātou whatua tua. Mātou te whaia ai le tāpua inga ia mawai sau vi inga e whaavavau le rie. Ma ia whape nao na whātu mawina lava e o le ngā taanga. O lau lava suafa Yesu a mātou talo tuai nei. Amene. O le pese o le tātou pese whātasi ai, tai o le aunga sā, fia le lalolangi. Fia le lalolangi nei. O le whaitawina o tuspaia. Tāru sia o maina o tō tuspaia. O wawai atu le ngā solo mai. Le ia masesi o vai atu peto o lua peto o tolu. A le lotu le tau te o mai e tau te leo mai stifanga. Ia o le vai atu nā le tō e. Ia le ala o whaitawina atu ngā le awhionga pa ia le atu e whaalongolongo o tau. Ia o awhionga pa ia le atua mo tātou le le fiafi. Mo maile le soto lo mta po sulfa fa upo e luos fu baleono e fa ngata mai le mta upo sul lima fa upo mo mua tu sia e soto lo mta po sulfa fa tau le fa upo e luos fu ono e fa ngata mai le mta upo sul lima fa upo mo mua. Our Old Testament reading is taken from the book of Exodus chapter 14. We shall read from verse 26 up to chapter 15, verse 1. I shall read from the Samoan translation. A whionga pa ia al tātuari.
O na whetalai mai lea o le ali a Mose, i nā whaaloaloa ia lau lima i lunga o le sami, e fo ia tuai lona swa sami i lunga o i kupito, i lunga o ona kariota maana au e tie sol fanua. O na whaaloaloa lea Mose o lona lima i lunga o le sami, o na fo ia tu lea o le sami i le vave ao i lona tu ngā mai, i lona tu ngā tuai. Ua sola e sai ai kupito i lona whitaia inga, a ua lafo ina e le ali o ai kupito i to tonu o le sami. Ua fo i le swa sami, ua ufitia ai kariota ma au na tie e sol fanua, o le tu taua atoa uma farao, e na muri atu i a te i lātou le sami, e le ai se tasi na toe o i lātou. A le whanau ngā Israelu, na lātou sa vavali le litai mātutu i tonu o le sami, ua whai fo i le swa sami ma au pai a te i lātou, i lo lātou i tūtau mtau, ma lo lātou i tūtau angavali. Sa whaola e le li i le aso i a Israelu, na i limo ai kupito, ua i lofo i a Israelu tangata ai kupito i le matawhanga uoti. Ua i lofo i a Israelu le vavenga na whai e le li i a ai kupito, o na mātatau leo le nuu i le ali, ua lātou whātua tua fo i le ali, a toa malana au auna o Mose, o na pese ai leo Mose, ma le whanaunga Israelu le nei pese i le ali, ua lātou whaiane o lo whapea, o te pese i le ali, a wā ua matua manu malo o ia, o le solo whanua a toa malena tie ai, ua ia lafo ina i le sami. Mai le whenga inga fōu, o tusi whiriwhiri o le nei aso e tusai ma le tusi whaitawaso o le tātou e kalesia, mau mai le vangalia luka lon tāupu mua, a le whai upu e whāsfuru ono, e whaangata mai le 5 ono. Our New Testament reading is taken from the Gospel of Luke, chapter 1, verses 46 to 56. I shall read from the Samoan translation. O na whaiane leo Maria, ua vivi atu lo loto i le alii, ua oli fo i lo wanganga i le atua lo whaola. A wā ua sila mai o ia i lana au na fine ua wha mau laloina. A wā e a mata mai nei o na wha amuia mai a te au o tupulanga uma. A wā o le ona le mana ua whaia ia me sili moa, e pa ia fo i lona suafa, o lona alofa fo i e mātau ia te ia e au tupulanga lava lea, ua ia wha alia le malosi i lona au, o wha ta ape ina e ia o e wha maualunga i manatu o lātou loto, ua tulei fofoi e ia o alii na i o lātou nofo alii, a ua wha ina e ia o e wha maualalo, ua whanga ina e ia i mea lelei e sa fia ai, a o e maumea wa au fua ina atu e ia, ua whesoa soani o ia i lana au auna o Israelu, ina ua manatua lona alofa ia Abrahamo mana whanau e whaavavau, pei ona whetalai mai o ia i o tātou tamā. Ua nofo Maria ma ia, pe tolu masina, ona fo i ai lea o ia i lona ainga. Whaamanuia lea tua le tātou whaitau, whaalongolongo i ana fionga pa ia, tu mau ia te ia lona lava viinga, nei masa uma se i o le whaavavau lava. Amen. Wala a tātou toe pese, whaatasi le pese ua saunia e le aonga sa Virgin Mary had a baby boy. A mai lea, ia ona tu watu lole le aonga sa mo le tātou tala o Krismasi mo le nei afiafi, whaafitai.
from the glorious kingdom. Oh, yes, believer. Oh, yes, believer. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. The angels sang when the baby was born. The angels sang when the baby was born. The angels sang when the baby was born. And they said that his name was Jesus. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Oh, yes, believer. Oh, yes, believer. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Serpent came when a baby was born. The serpent came when a baby was born. The serpent came when a baby was born. And they said that his name was Jesus. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Oh, yes, believer. Oh, yes, believer. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Dale uma fai upo fa. The wise men saw when a baby was born. The wise men saw when a baby was born. The wise men saw when a baby was born. And they said that his name was Jesus. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Oh, yes, believer. Oh, yes, believer. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Nā lau mānei, tō diti ale e in tātou wise men, in tātou tala. Ia, le avanona nei mo le aonga sāma lau talavou la iti, ia, whaatino le tātou tala o Kismas, ia manuia tō whamoe moe.
ngaro ya te iana tina sa e peu. Sa ia wha susu, ma wha mawhana whana ya te ia o pepe me. Ai o si mai pēa la mai. Sully, ever might miss it. Think I might have missed it. Back in the game, homie, one Sip more some time. respect. We gon' for a minute, but I'm back. Ai loa toe mana toe mo si tātou. Tātou wō, me mau mai ai si ka suka laki, a wai tele a mea ka ili ma ota le tupu. Tali tonu mai, e lau au lawa i le loto mo si tātou. Ai o mai a tātou wō. Tātou wō, tātou wō. Sole, tātou toi whenua ai wapu mai I Samoa o te lei o mai. Vamos!
sia i o mose. Ma whenua ai ma rea tu. Ma toi whaanga si awa. Nā rai ona toi maua ngā hosi o mose. E a wai i kuma o whara. E a me se mai ni whananga e sa rā e. Vitu. Waho mose, lau solo mai ai kukutu, mau wowo mai ni, o te talia maranga o whaftai, lo tō mai ni. E talai lea tua, mose mose, loto tele. E talai lea tua, mose mose, loto tele.
ame se mai ona. Lawa pio ma tupu. Wa wina mai au le ali ina watu. Ita watu ya te oi. Ye tu ina mai na nu eu, o se va elu eu. Oi lo tu. Osa tu. Ele está tu pesin seliatu no yo. Wallahi. Avalon. Moesta tu lum. Favam. Manu le pongo zio tu. Ua sa uile malanga iswa eo ese mai o pitu. Ai oni whaaringa nei kua ai e Israel. Uro taita ina i nā tō e tu. Israel! Israel! Sa pena le manama. Le ata tau ese mai e pito. Ata tau ati kanana. Ile nuwa pala kolaina. Moço! Sabe algo? Em novo oferta tulam. Israel! Se pare ia ma lama o pāta. Wa sauria le tua le au pa ni tui le au. Ma le ati pa ni tui le po. Ma lama le nā le tua. Ma le ata tai ina ai le tato whainga malama. Israel! O mai e ngā baba ai e whaala tama le tua. Ua ia wai ua inga le sapi ula ula. Nā ia tā tos po i atu i le nai tū. Ai papua mua mai tamati. So mai e tamata mata tua. A ta murmuri mai e le au manos.
o sa mo. Finangalo malie, o le ai ma se fale kalimalo a vanoa. Ua tutumu uma e tangata malanga mai mo le tisinga ingoa. Ua na o le fale o manu, o loa vanoa pe au loa finangalo i ai. Ua lava ma koe ngā mwha ama maroa. Kai. mea pitu anunga. Pare mai nuia I le lairorangi e te ngata ua lofi ina e ia.
tūna mai o whanau me le tuko tarata i utai. O oto tōre atu, wa whanau mai le alo le atua. Oi leo kispisa owe. O whanau. O pisa tarata. O whanau tuko tarata i utai. Aongo. Ami mai ama ko yo.
Everybody is fighting. Your mind becomes fast as lightning. Oh, the future is a little bit frightening. The life that you're riding. You're an island in the rough. A brilliant ball of clay. You can be a work of art. You just go all the way. Look out! Now what would it take to write? I believe that you can bend.
Ia whaftai le ngā sāma lau tala vau lait whai au ngā sā. O le tatou la unga nāu nei asu. Le ua whaatino le au ngā sāma lau tala vau lait. Ule al tangata ia po le ase mea au ngā e. Ua tu e le tua e lona loto, marona mawhau fau. Maua mai le tala o Christmas. E o nei mea la iti e oto atu le wha moe moe o le tala na wha tino ai le nia fiafi. Mua o le tau sila mai o le tala ia Mose ia ma le vala wina o Maria pe fōlinga mai e le o ngatasi ia me uma. Ai tau mwhainga le whanau le nia fiafi. O lo manino e ana i mata upsi sili manai ia o onga mo tātou. Mua o le vala uina o le tangata whatau waa mo fe au mga luenga le atua. O le vala uina o le tangata ua manatu o le to iai so na o ngā. E leo manatu wa ngasala ilumo le atua e le to e amana ia ina ia e le atua. Ai tu sai ma le tala al whanau. E le pule tātou le nāmea. E pule lava le atua. E o lava ia Mose o le tangata e toto lima. Ai na whao ngā lava e le atua. Mo ana whi au mana ngā luenga. Pe a whai e toi talia ma le salamo le toi foi. Ma wha alongo ma wha tino le fina ngano le atua. Le fo intato vai e le nei a tau pou wha tau waa o Maria. Stene titi. E le ai fo isona e le ostangata o ina fo i societe a iutaia. La ia tama whanau maulu matua iutaia o ina le lei. Sa tau na o mai ai le vala aua le tua. A mes fo i la tau tamai tai wa matua le soifua i le tala le lei. O e tau aloa mauoa. Ai apa mai lava le atua ma vala au le nei teinei titi. E au wala mai e wha o tanga le atua. Ono winga, o le atua e wha ngā ina i tātou. Me mātua, me e whatau waa, me e talavou, me e mātiva. O e fo i anga sala. Ai to e fo i marisala mo i le atua. Lona lua, o le whaalutanga le tua, o le whaalutanga e tauana vi ia. E tauana tātou pese ina le vi ingo le tua o le whaalutanga. O le sotanga fo ina le tala e Mose ma le tala le ia Maria le ne tau mwhai e le whanau. Le pese lea na pese ina le tāua le whaitaunga le nei aso. Le soto su whama sulima. Le tāua le pese a Mose ia au ta ua fo inisi o le pese a Miriama o ne fōlinga mai na o whaupunga ma le whātunga o Mose ia o Miriama na pese ina le pese. Pese o vi inga i le tua o no le whautanga le tua o ia Israelu. A le so tanga na o le whamoe moe o le nu o le tua o wala wina ma whaola ina. Le na pese aina o whasao ina i la tou vai lua ina le sami ula ula, wha o matia ai kupitu, ai sao loto le nu o le tua. Pese na na pesa Israelu na le paua na le taimi na langona ai le vi ingo le tua i la ngutu o Israel. E le toi pese Israel. Le lan tato vai le tala la pese Miriama. Ai wha au le pese Maria. Le na pese Maria. Whato ato e wha au lava le ngango le pese lea. Vi le tua ono le whaotanga. Ina ua toe pese Maria e vi le tua. Ono le whaotanga le tua. Ua whao ngā ina ailon whatau waa. E o mai ai le tamole. Na valo ia. E lau perfetta le Messia. Le Emmanuel. Pepe o Christmasi ai Jesu Christ. Mea lona lua na ese le tāua le wha moe moe whanau. O pese
pese o le viinga o le atua pe a maua le whaalutanga. O le pese e tā ofi ai mea uma, ai pese ele te ngata whātua tua pe a ona o mai le ao whaola o le atua. E mai stasi o tala lau iloa. A o vevela le toe masina lava o le taua lea lona lua o le laulangi. I le tasi taua mua le laulangi le tasi iwa tasi wha. Po tonu lava o le Christmas Eve, o lo vevela le taua a Pertania ma si amanu. E na tā lo le midnight. Fai maina matua silent mea uma. O ale pā se whana e leila ngona ina. Ai te ia le au taua Pertania. Whaalono atu le maa nei o le pese lai sau. O la e usu e fita si amani le situ. Silent night. Pe pese ai. Iona tali leo fita Pertania. Ma lato usuina le pese o le first Noel. Tali ai. Le maa nei o le pa i mai o le anganga o le tua. Pe a teimi vesi ai. E waina vesi ale mafau o Maria e pa i mai ai le upu le angelu. Toa fi le muai le tamaitai matalia. Sautong. Fa peltala, na ua uma pespesenga ia. E leito e pas fana. I le vao au i elua. Ai na mata i na ona tala noa ina ia maua le file mu. Pese o Christmas Eve. Pese ia. O le vi inga i le atua pe au mai le whaalutanga o le mea le tangata e whai. Ma whai pea. E le alu le vi inga o le atua na muta lea pe o na whai e Israel. Ai wha au pe o na whai e Maria le o mai aso nei o tātou. Le lava tātou te vivi i le atua o no lan whaalutanga e ala ia Jesu Keriso. O nai whiau tā ua na o le whamoe le tala le whanau. Ia e tau walunga lava i le whiau tā ua o le malama lama o le atua. A tau si le sida mai to o le whialua i mamose. Tau wale mōli o le malama lama na o le atua. Malama lama na na whaaloa loa vai lua i le sami. A le malama lama na sa o loto lo Israel. Pe lo le mōli. Na umba lo na usu le pese o le whaalutanga Israel. Pe lo le mōli o o mose le malama lama. A le ana to e maua le malama lama i na ua wala mai le ia Jesu Keriso. O ia lavan fetalai o au nei o le malama lama o le lalang. Le tau noa i ai le tuistala Ioane fai mai na o mai le malama lama i le lalang. E le mwhai o le pōri uli o na wha pōri ulina. Ai le tali aina e ona tangata. Whiau nao neia fiafi le tātou maftanga. O le tele lavan whao ngā tala o tisi masi ma le tala e le whanau mai Jesu ma tala pia ni matamatanga penti whanga. Ua le to e pa ifo i loto tangata. Ua whao ngā fo i lau whai pisinise mo e lato tupe whai aimo mo le tele o whai longa, ma le tele o presence, ma le tele o mea lofa. Whao ngā aile suafo Keriso. Ai a olo le teimi i a onga ma me wha pena u wha sao na to e whaia ni talo i le atua. A le whao ngā e maua ai tupe o tangata. Se atu i ngā langi o tātou wola ni ai. A le wha manatu le al whanau le tāua. O wane i ngalo i ai tātou. Le mafua anga o le Krismasi. Tātou te le whao ngā ina le pepe o le Krismasi su e aini a tātou mea. Tātou te le whao ngā ina le pepe o le Krismasi su e aini o tātou tūlanga. Pepe o Krismasi. Na alano o mai o le whao la ina o tātou. Wa umona i e tāpe na ina le whao le tanga. Mo i tātou uma o e ta lia o ia. I le whātua tua ma le salamo wha mauni. Tātou maftanga le neafiafi. Ia. O le manatu au tua la neia fiafi ma le whautaunga lea, le whaitaunga le tuspaia le ialuka.
ua oli lo wanganga i le ri. A tonu o le wheau tā ualna o le nei afiafi tātou te oma tātou. Ia maua, matoe maua le oli o tātou loto mo tātou anga. I le whanau mai o le pepe o le Christmas. Ia manuia tele le tātou e kalesia, manuia na i o tātou ainga, manuia na i o tātou wōme masani o tātou whaitapo inga. Ma ia mana tua fo i le whamoe moe le whanau. Ia ma le wheau a lātou tau mwhai e whao i nātu. Ia alu tangata masiana, ia mawhau lo loto ia i le nei vai tau, a mese le nei afiafi. Ia e whamana tuina le whanau mai o Iesu Keriso, lo tātou o li whaola. O te wala au atu i le tātou au whai pese, a le au talavou ma le au ngā sā, ia su mai lunga i e usul tātou pese muli, ia o le nei aso fia e wha umatu ai loa ma tātou fuafuanga wha aftai. Orei, ka kepe. Tu falei lo, tu falei. Tu le luma. So meta me ti lunga. Me tatou matu e tua. Le vanoa luma. Le van tu me la tamiti na tua ia maua le camera. Yeah. So fill the caps. Fill the caps. Fill the caps. Fill the caps. Yeah, mai. Sofia, o whanau, e Mesia, ua violetupu, tato pepe se aleluia, ele pepe pou, o whanau mai o tatou, ia pepe se, o whanau mai e Mesia, Uafana Yesu Keriso, ese, o Yesu, ele tupu le Mesia, ese, ele tupu na valoia, uafana mai le Mesia, tato i foi a teia, aleluia.
le Mesia. Pese, pese, Ana mai Yesu Keriso. Pese, pese, o Yesu, o Yesu kule Mesia. Pese, pese, tukuna valoia. Ana mai le Mesia. Tato ifoia teia. Alleluia, alleluia, alleluia. Yeah. Tupe. Yeah, nai folfolanga. Can I have the mic on, please? Yeah, nai folfolanga. Mo le tātou e kalesia, le whaumuina le tātou pōkalame. Whamana tuatu la inga teu whalsa, le asa nei. O le ainga o tina te akone ia Mile, Samuelu, ma le ainga. Whamana tuatu fōi le tātou lotu le asa lumuna i nei, o le sifuru le tae ao. Ia, ai mai sifoi o le tātou tofi launga, o le sunga le ao malua, ia ngalo vale o pelu. Ia, whamole mole whamana tuatu o tātou le tātou lot 48, ia e mese fōi le taitai masani al tofi, e le aise tātou tō nai e whaia. E le aise tātou au leo leo le as tō nai nei, ai whai pese lau whai pese le iwa le tai au, wha mole mole le as tō nai. Ua maua tusi whai tau waso al tātou e kalesia, e mawhai o na maua le lalo le hall, ia le pea tātou o atu iai le tātou iputi, ia o le valauria i foi ma le tātou au lotu, o tāpena ina le tātou e kalesia, le te ipti, tātou te mafutai pe a maea le tātou lotu o Krismasi ma le tala le whanau. Ia, tu whai foi nei mea alofa mo le whanau le lātou la au Krismasi, wha o maile le tātou wafiafi. Wha mo mole mātua e whai lo ma mao atu e ile tā whaonga le ao ngā sā, e alu i Parakai, i le astonai a sutasi i Januari, ia molo o tausi la fia, ia tā pena mao eipe a whai e fia malanga nisi i le tā whaonga a le ao ngā sai Parakai. Lotu whaaftai mo le tausanga fau, longo mao atu e tā pena mao iai, lotu whaaftai pe a mai e tausanga fau, e a mata le astofi, aso lua i Januari, as whareile le astolua i Januari, ma le astonai as wha o Januari, e a mata le fitu le tai au. Astofi le aso lua i Januari, o te akono ta ma te akono tina, lato waso whaaftai lea po le aso launga. Te akono ta te akono tina. As whareile astolua i Januari, o tina ia matama e le te akono a e kalesia. O le astonai as wha Januari au talavou mātua e le te akono ma le au talavou laiti le au ngā sā ua wha e kalesia ina. Ia, to e whora atu le sā au tā pena mau i tātou mō tātou lotu whaafitai ma lotu o le tāsanga tausanga fōu. Mantua e a mata i le fitu le tae au. Ia, manuia fōwhanga o lo toe le fiafi, tātou mafuta i le hōr mo le tātou ipti ma la au Krismasi. Ale whanau manuia fōi le nei vai aso, manuia ia tātou e kalesia, manuia fōi le nei o tātou ainga, whaaftai la autou langolango ma la autou tāpua inga le nefiafi whanau, ai meise le lotu whaamanatu o le as whanau o le tātou o li le nefiafi, whaaftai at fōi i nei o tātou wōma e masani, ia o tātou whaitapua inga, ai meise nei tangata mātua, nei tina mata mātua le kalesia, le lava ua ma au mai ma lava mai, tātou te mori mawina le nei afiafi i le tātou patipatia o le as whanau o le tātou o le ia manuia fōwhanga o lo tutoe mo le tātou e kalesia. Ia o le talo whaamanuia, ia na so ai lea ma whaamanuia le whanau mo le Krismasi. Le lief, lea ue whetalai mai le nei tuwaso e ale ia mātou whanau, e te talo ia e whaalau te leina lo finangalo ma whaamala malama atili ia te mātou, le whamoe moe o le tala le whanau, ia wālawa le lia ia mātou wola man mautinoa, o Iesu Keliso le Mesia le pepe o le Krismas, o ia na tala ina no tanga, ma whaasao loto i mātou mai le angsala, ma ua whape nao na manui ai o mātou wolanga, ma mātou whātautari ai le lia le ola e whaavavau,
e ono o lona maliu ma lona toi tu manu malo. Ia e tu mau la ua fio le viinga, le wha manu ma le wha ne tanga le li e nei masa uma, se io le wha vavau lava. Amen. Ia, tātou pesu. Listen. Feliz Navidad. Leva aquele. Navidad. Feliz Navidad. Oh, dear ano felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yamanuia le Kerismasi. Yamanuia le Kerismasi. Yamanuia le Kerismasi. Maletau Sangako. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Manuia le Kerismasi. Manuia le Kerismasi. Manuia le Kerismasi. Maleta na fo. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Ua fio ma Yesu, ole pepe ole filemu. Fia fia e fia fia, fia fia tato uma. Fia fia e fia fia, fia fia tato uma. Kerismasi, Kerismasi. Fia fia. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Fia fia sitina lomatua, sitoia ina ua piwe no fofua. Atata matu, atata matu, Yesu sue pai nema pai. Atata ma Yesu e pai nema pai. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Fia fia tama matina. Male aina toa. Manuia le Kerismasi. Manuia, Manuia, Manuia. Manuia le Kerismasi. Manuia, Manuia, Manuia. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Kerismasi, Kerismasi, fia fia. Merry Christmas, dia pai, fua fua. Merry Christmas, mana tua, tua tua. Merry Christmas.
Ia manuia tele le tātou e kāresia, tātou wheiroa i le ho whaafitai. Whaatali tātou au ngā sā lela, pu es tātou wata tātou ne yo i lalo. Come up here for a photo, manule wai tātou umalunga i. Yeah. Paul, come on. Move in, everybody. Madison. Yeah. Yeah. Come over, fill the space. Cheese here. Ngali lo ko ngai. Yeah, one more photo. Merry Christmas! Okay, everybody, wave. Yeah, let's go. Thank you.